Kill me. Are you sure you're ready for me today? Yeah, question dey ask. If I no ready, why you dey here? Because by the time I'm done with you, you will know that there are girls from girls. I'm going to choke you. I'm going to finish you. Wait, not too much talking. They just today. I will finish it today. Who dey there? Na me o. That's my boyfriend. I dey come, I dey come. Nico. My guy. How far now? This one wey you just dey let me dey knock since now. Wetin you dey do now? I've been dey do exercise. Eh. No. Omo, guy. How far now? Fine. This one wey you dey look around, you dey okay so? I dey okay, Baba. Guy, omo, something just sup o. I swear. Wetin happen? Na bad news. At the same time, omo, na confirm better news. I don't understand how bad news and good news take be confirm. You know my babe? My babe now, Eka. I know am. Omo, she just kpai o, she just die. Jesus! I tell you. Jesus! And since I begin date that girl, omo, my business no dey go, client no dey pay, everything wey I dey do just dey scatter. But immediately I just hear the news say the girl don kpai. See, the first call wey I collect, Baba, like better credit alert. So, but make e no be like say I be bad person. I wan go the burial, so I wan make you escort me go. You no understand? Jesus! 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 Hey! Wetin happen? I dey tell you say person die. Years of madness. See, anything dey worry you, mo dey go, abeg. Go. When be the burial? This evening now. Ah, person just die like 3 days ago. We need to go do burial. Ah, I know say I no like the girl, na good thing, but at the same time, I gats go there go show my face because na my babe she be. So mo dey go. Eka don die. You no dey hear wetin I dey talk. Abi I dey speak Latin? I say the girl don kpai, she don kpai. Obìnrin! Obìnrin! Mama, see your face. I'll come meet you for house. I no understand though. Na you tell me say anytime I wan comot, say if I wan make you escort, make I call you. Which one you come see me off again? Jesus, Jesus, Jesus. Biko, you dey okay so? Yeah, I dey okay. Abeg, see, make the mama notice say me I dey ungrateful, so I just dey knack the daughter. Now I need to just show face for that place. Come on, dey go. It's me and you forever.